A hmasa bik ah caanṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tlangthiang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Tuzan khawmhnak kan neih ding le neih lo ding hi kai fiang ve lo le nei lo ding ah ka ruah pah le tuchun kan chairman nih thawng a thanh ah khan le thaizan in ti hoih tikah khan zeizong siseh la khawmhnak kan nei lai maw ka ti le kan nei ko lai ti an ti tikah khan khawmhnak lai ah ruah hna hung sur minung hi zat kan chuak kho lawmawk ngai si le kan crusade hi niruk zan tiang a si lai i tu hi mino lei nih khan kan nih program a dih cang ti si rua i chairman lei zong kha ṭau an pek cang hna i tu zan thok hin niruk zan tiang khi nubu lei si dawh cang si le Efesa hi kan cawng lai i tu hi zarhpi zan si nithum zan tiang maw nili zan tiang hrawng ah ka dih khawh kai zuam lai i zan hnih cu sermon dang deuh zong ah maw khi thazaang van i lak deuh nak ding zong si maw Bawipa nih herh timi tu khan caan kan hmang te hna lai tu zan hi Efesa dal thumnak tu chun ah tlamtling lo ngai in ka chim i dal linak dal thumnak kan chimmi chung khan ka peh lai i dal linak i kan lut lai i saupi chim lo zong kai zuam lai zeicahtiah tu ka chim bantukin thaizan lei in thaizan in thok ṭhan in kan si ko caah hakkau tuk lo zong chim khawh kai zuam lai i ka si ahcun Efesa dal linak Caang caang thumnak in ka rel lai. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngeih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte Pa, zeizong vialte Bawi, zeizong vialte cungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. A bia thlaw chuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Khrih ah pumkhat sinak ti kha Efesa dal li caang khat in caang 16 tiang ah hin Khrih ah pumkhat kan sinak te kha i a chimmi si. Cucu Khrih ah pumkhat sinak kha tampi ka chim manh lai lo caah tuzan ah hin ruahchannak pakhat timi te ka chim lai i i Bible ca hi fiang kho ding hin keimah nih ka si khawh tawk tein ka cawn i Bible ca hi i ka caan ṭha vialte hi Bible sianginn ah ka hman ti selaw ka no lio cem caan cu ti Bible sianginn hi kum 9 le thlaruk ka kai i ka cawng i cu chun cun Pathian nih a ka pek ve mi hin he tiah ka rel i cu chungah Pathian nih thlarau biathli hngalh khawhnak te hna hi thlarau laksawng si ve i mikip nih co khawh si lo i cucu Bawipa nih hin a ka pek ve tiah ka ruah i keimah kong kai forhlawt si lo i mu Pathian nih a bia hi phuang dingah a ka kawh ve ko i a ka fianter ve a ka hngalhter ve ko tiah ka ruahnak cu khi ka va ruah tuk ca zongah khin si lo le hawi nakin tam deuh ka rel ca zongah khin si lo. Europe ka kal lio ah interview an rak ka tuah i live in interview an rak ka tuah i biahal khawh pah si lai tiah khan interview tuahtu nih khan an ti caah khan bia an van haltermi cu siapeng hi hi tluk lawmlam in Pathian biathli a theih khawhmi hi Bible ca hi voi zeizah dah a chuah hnga le ni zeizah dah a rawl a ul hnga van hal ti khi si le an ka hal le i pheh tik um lo le mu hawi bantuk in ni 40 rawl ka ul kho lo le ka chim duhmi cu Pathian nih hngalhter a ka hngalhter tawnmi khi hawi nakin rawl ka ul khawh ca zong ah si lo i cun Bible ca hi cheu cu voi zakhat hna kan chuah an ti cu mu le voi zakhat zong ka chuah lo le asinain ka chim duhmi cu Bawipa nih a ka thim ve tikah khan ka ruah tuk ruang zong khi si lo le anmah ti ning te maw Pathian biathli a hngalh khawhnak set ret an ti le maw zeite he dah hawinak hi a hngalh khawhnak te hi a ruang um ko la van hal ti kha si le an ka hal tikah khan a Bawipa nih a ka thim caah ka hngalhter le si ko ka ti le a chim duh lo le si ko cu van hal ṭhan ko ti khi si le. a biathli phun te khi ti a hngalh khawhnak phun te khi zei dek a theih mi ko la ti phun khi an ruah le ka nei lo. Amah belte cu ka chimmi cu thlarau laksawng ah Bawipa nih a ka pek ve te ka ruahmi cu Pathian bia ka va ruah tuk zong khi si lo, vanlawng kai cit lio hna khin a ra ko. Cun hiti ka chim cuahmah lio hna ah khin cuka cuka zong ah a si ti kha ai peh thluahmah le cucu kan chim duhmi te cu keimah lawng kha Bawipa nih hngal seh ti a ka duh caah khan si loin ka miphun hawi hna nih hngal hna seh ti duh caah Bawipa nih a ka hngalhter tiah ka ruah i tlawmpal te pakhat te te ka khang ta lai i Australia hi voi li ka kal le Australia hi voi li ka kal i thawngṭha chim ah hin a donghnak bik ka kal hi 2017 si. 2017 hi Australia ka kal hmadung bik si i anmah Australia mi hna sin zong ka timi cu Laimi hna sinah Australia ka kal lio ah Europe te hna nih an ka cah tuk cang i amah belte cu Australia nih khan an ka sawm peng caah khan ka dang kal ri lo khan Australia kha pehtlai tein kum li ka tlawng i 2017 a donghnak bik ka tlawn ah hin ka timi cu kha Australia cu pehtlai tein kum li kan tlawn cang hna caah kum nga chung cu kan tlawng ti hna lai lo ka ti. Kum nga chung cu kan tlawng ti hna lai lo, a sawm zong ka sawm duh lo, nan ka sawm zong ka ra ti lo, zei tiah Europe lei te hna US lei ka dang ka dang sawmtu kan nei ve ram chung zong ah a tampi caah tiah ṭha tein ka ti hna i cucu a voi linak Australia ka kal ah cun vanlawng kai cit vanlawng kai cit i kum thar zing bak kha Australia va phan ding ka si le kum hlun le kum thar zan bak hi vanlawng cungah ka hmang. Suimilam cu ka zoh i nazi 12 a tlin cang lai caah khan aw vanlawng cungah pei kum hlun le kum thar ka hman lai hi ka ti le ruah lo pi khin ka ṭhut hmun khin thla ka cam. Bawipa, ka theih bal lomi ka hmuh bal lomi ram, ka phan te lai tiah ka ruah bal lomi ram Australia thawngṭha ruangah voi li na ka kalter kai lawm i tutan hi caan saupi Australia ka kal ti lai lo caah ka miphun Australia ummi hna Laimi hna nih hngalhter na duhmi hna, theihter na duhmi hna bia um ahcun vanlawng cung ka ṭum hlan ah hin ka phak bak thawngṭha chim dol mu kum thar zing kha hngalhternak ka duhmi um ahcun ka hngalhter ko tiah vanlawng cung khin ka ṭhut hmun in thla ka cam. Le thla cu ka hei cam le zei hlei cu Pathian in a ka chawn lo le ka hngalhtermi cu um lo le kai hngilh le Melbourne kan ṭum lai te khin kan vanlawng ke a van thlak lai ah khin Liin menu nih timi cu kha kan vanlawng hi himdam tein Melbourne ah a ṭum cang lai i nan ṭhutnak kha ṭha tein van i rem u law taisawm van i sawmh cang u law tiah ti le ka van i ṭhang le taisawm ka van i sawmh bak khin a rami cu zei dah si ti cun Pathian bia a rami cu taisawm kai sawmh bak khin ka chim cu ka ruah ruang si lo khin mu Bawipa nih a herh a ti ahcun ka ti bia taisawm kai sawmh bak khin a ra bak mi Pathian bia rami cu zeidah si tiah cun Pathian ṭhawnnak le Pathian kutcak ti khi si le Pathian ṭhawnnak le Pathian kutcak ti bak hi a ra ko le taisawm kai sawm bu cun ka ṭhutnak ai rem le Pathian ṭhawnnak le Pathian kutcak cu zei a si hnga ti kha ka ruah le a zei ti khin ka va chim lai ti kha a ruah ka thei bak lo. Amah belte cu philawk ṭhabal a rami cu Pathian ṭhawnnak le Pathian kutcak ti kha a ra peng ko. Le mah cu bak cun kan vanlawng nih ke van thla kan ṭum bak i kan van kal bak ah khin an van ka don i motor in motor chung ka luh bak khin a ra ṭhanmi cu Pathian kutcak le Pathian duhnak ti ra ṭhan. Zei thla si hnga mah cu cutiah ka ruat le mah cu hiti bia an ka ruah pah cuahmah i Melbourne lei kan kir pah cuahmah bak cun ka nunnak ah pakhat te a rami cu vulei cungah hin ti vulei cungah Pathian kutcak khuaruahhar mu Pathian kutcak khuaruahhar a hmu bik mi hna miphun cu tuchun zong ka chim Israel miphun an si. Israel hi Pathian nih vawlei cungah ai tinhmi tlamtlinter dingin a kawhmi miphun an si. A thleidan bakmi miphun an si. A hmelchunh bakmi miphun an si caah vawlei cung miphun ah Pathian kutcak le Pathian ṭhawnnak a hmu bikmi miphun cu Israel an si ti kha a ra. Ruat lo, Jordan tiva a reu lio bak an mit nih an hmuh cu. Ni a dir lio bak to an hmuh cu. Minung le Pathian i pehtlaihnak i naihniam cem le ṭhawng cu ai pehtlaimi cu Pathian le Israel mi ti. Cu tluk cun Israel mi hna nih Pathian kutcak Pathian ṭhawnnak kha an hmuh ti kha motor kai cit pah khan a ra ko. Le ka ruahmi cu aw cu ti si ahcun ka ti. Bawipa kai lawm. Tuzing ah thawngṭha chim ding na ka pekmi hi Laimi hna Australia kan phak khawh le USA kan phak khawh le Europe kan phak khawh hi Pathian ṭhawnnak Pathian kutcak a si ti chimter a ka duh tiah ka ruah caah Israel mi hna bantukin Laimi zong Pathian nih hmunkip ramkip ah a kut ṭhawnnak a kan hruai i a ṭhawnnak a kan hmuhter i thluachuah a kan pek ti chim kha kai tim. Kai lawm ngai. Le inn kan phan bak le rawl hmanh kai man lo le coffee ka van din luklak le kai kholh le khoma kal colh ding ka si kum thar zing kha. Khoma kal colh ding ka si le kai kholh le ti ka van i to i kai kholh bak ah khin a ra mi cu zei dah si tiah cun Israel mi miphun nih hin Pathian ṭhawnnak kutcak hi a hmu bikmi miphun an si nain Pathian duhnak an hngal lo ti pakhat ah ko. Tuak lo. Pathian ṭhawnnak le Pathian kutcak a hmu bikmi Israel mi nih khin dahawh Pathian nih khuaruahhar a tuah chan an hngalh lo cu. Pathian thluachuah a co bakmi Israel mi nih khin dahawh Pathian nih thluachuah a pek hnawh chan an hngalh lo cu. Mah cu bak cun kai kholh lio bak ah hin Laimi Australia kan phak le USA kan phak le ramdang kan phak hi Pathian kutcak le Pathian thluachuah a si nain kha ngai hmanh Israel mi nih Pathian duhnak an hngalh ti lo ahcun Pathian kutcak a dong. Israel mi nih Pathian duhnak an hngalh ti lo ahcun Pathian thluachuah a dong bak hi. Mah cu bak cun ka mitthli a tla i Laimi Australia kan phak le USA kan phak le hmunkip ramkip kan phak hi Pathian kutcak a si. Bawipa min thangṭhat siseh. Ka chim lengmang. Pathian nih UN in khua kan khan piak hlah seh law US te hna kan phaknak ding cu pumpak phaisa cu chim lo u. Khuapi te phaisa hman thawh kan phan lai lo. Pathian kutcak bak si. Amah belte cu kai fian bak mi cu zei dah si ti ahcun Pathian nih a kutcak in ramkip ah kan hruai hmanh seh law a kutcak kan hmuhnak nih a duhnak a kan hngalhter ṭung lo ahcun a dong te lai. Mah cucu Australia ah a donghnak bik thawngṭha ka chimmi si. Kha ka chimmi cu zei dah si ti ahcun Bawipa nih a kan kawh chan zei dah si? A kan khamh chan zei dah si? Thluachuah a kan pek chan hi zeidah a si ti kha tuzan ah tawi tein chim khawh ka zuam lai kha. Asiahcun kan lut colh lai. Tuchun ah tlamtling lo ngai in ka chim i Khrihfabu hi zeidah a si ti kha tuchun ah ka chim le ka peh lai i zeicahtiah Khrihfabu timi fiang lak i a chimtu hi Efesa cakuat si ti kha ka chim cang i kha. Cuti a si ahcun Dal linak caang khatnak cucaah ti maw cucaah Bawipa rian ṭuan ruang i thong i a tlami keimah nih Pathian nih aan auh hna aan auhnak hna he ai tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Le cucaah ti cu biahram dawp si lo cu mu. Cucaah a ti cu biapeh a si caah zei cu dah cucaah ti a hman timi te kha ka van kir ta lai i zei ruang dah cucaah a ti ti ahcun kha dal thumnak kha zoh law dal thumnak caang khat in caang 13 tiang ah khan kan Lai Baibal ca nih tlang a kan tar piak ning tein Paul nih Jentail mi hna ca i a ṭuanmi rian ti kha si. Le cucu zeidah a si ti ahcun Paul hi Pathian bak nih a chuah hlan in a nu pawchung a um lio in Pathian biathli ai thupmi vialte kha hngalhter i a hleice in nangmah le keimah Jentail mi hna a hlan i Pathian thimmi phun a si lomi hna Pathian hmelchunhnak a nei lomi hna Pathian ah ruahchannak a nei lomi hna Jentail mi hna nih Pathian nih Judah le Jentail thleidang lo tein a kan dawt i zumhnak in khamh kan si timi thawngṭha chim dingin Paul cu a hleice in nangmah le keimah Jentail mi hna caah Pathian nih a khaukhihmi si ti. Pathian min thang si ko seh. Kha si ahcun cucaah a ti Bawipa rian ṭuan ruang i a timi te cu tuchun ca tlawmpal te ka chim kha. Cucaah Paul hi um hlah seh law Jentail mi hna kan thawngṭha hi a cimit lai ti an ruah cu. Nolh lai mu. Paul hi um hlah seh law Jentail mi hna kan thawngṭha hi a cimit lai ti an ruahmi si. Zei ruangah Peter hmanh nih cuarpar tan a hau lo ti a chim ngam lo cu. Moses nawlbia zulh a hau ti lo tiah Peter hmanh nih a chim ngam lo cu. Zei ruangah kum thong tam tuk Sinai tlang nawlbia an zulh i cuarpar ai tan i Sabbath a zul cangmi nih khan an Sabbath zulh le cuarpar an i tanmi le Moses nawlbia an zulhmi le Judah phung an biakmi vialte kha kum thong tam tuk cu dawh Pathian lungton ah an i cawnpiak cang cu. Sihmanhsehlaw Paul zong nih mah cu a rak ṭan tukmi kha Thiang Thlarau bakin a kah i a hleice tein Damascus hauka ah a kah i Thiang Thlarau nih biatak a hngalhter tikah cun Antiok khua ah khan a ti. Peter hmanh kha thawngṭha biatak lam kha a zulh lo caah ka mawhchiat ti cu. Zei ruangah Peter zong nih mi ral a ṭih caah Jeim nih a thlahmi hna Lamkaltu an rat tikah a caan ah Judah mi bantuk, a caan ah Jentail mi bantukin a um lengmang caah Paul nih a timi cu Peter zong kha thawngṭha biatak lam ah a dir lo i ralṭha tein thawngṭha kha a ṭanh ngam lo caah ka mawhchiat ti. Le Paul cu zei ruangah dah thawngṭha a chim a ral a ṭhat tuk tiah cun a chimmi thawngṭha hi minung sinin ka cawnmi si lo ti. Pathian min thangṭhat siseh. Peter ka halmi zong si lo ti Galati le bang ah cun. Cucaah zei a ti tiah cun kan in chimmi hna thawngṭha dah ti lo thawngṭha dang pakhat hmanh um lo ti. Cucaah kan in chimmi hna thawngṭha he ai ralkahmi a chimmi an um ahcun kanmah kan si ah vancungmi an si ah aho an va si ah chiatser in um hna seh law hell ah tla bak hna seh ti ko hi. Thil hi mu ralṭha kho ding cun theihfiang hau. Na theihfian lomi kong ah hin na ralṭha kho bak lai lo. Kan hawipa hi khamh tlau lo timi pawng kan sin um ahcun a tlau lonak chim a thiam taktak. A tlau timi an tam deuh sile a tlau ah ai hrawm ṭha. Kan tam ngai cu. Lam a uar deuhmi sinah uar ngai um khawh a si. A uar lomi sinah uar loin um khawh a si. Ka chim si zei. Zei ruangah dah takhan kan um lengmang tiah cun nangmah fek tein zumhnak na neih lo caah a si. Lekha ka chim lai. Asiahcun kha cucaah a ti Bawipa rian ṭuan ruang i thong i a tlami keimah nih a tinak te cu zei ruangah cuarpar tan hi a herh ko. Sabbath zul hi a herh ko. Moses nawlbia zul hi a herh ko tiah chim ning law ahohmanh nih thong ka thla lai lo ti. Sinai tlang pekmi nawlbia zulh hi Pathian lungtonnak a si tiah chim ning law thong ka tla lai lo ti. Zei ruangah dah Paul cu thong an thlak? Judah le Jentail kan i khat ko a ti caah a si. Judah mi nih an chei lo cemmi cu Judah le Jentail kan i khat ko ti a si. Na fian khawhnak hnga ding ca maw? Muslim le Khrihfa kan i khat ko ti ai khat cu. Annih nih Pathian thleidanmi miphun ti ai ruat bakmi Niruk tiang lawng rian a ṭuan i ni sarih ai din bakmi cuarpar ai tan bakmi Sinai tlang nawlbia vialte a zul bakmi le kannih ruahchannak zong a rak nei lomi kha kan i khat ko cuarpar tan a herh lo a ti caah thong an thlak. Sihmanhsehlaw cu thong an thlak cu Paul hi a ngaih a chia lo. Zei ruangah dah a ngaih a chiat lo tiah cun nanmah Jentail mi hna caah Pathian nih thawngṭha chim ding i a ka kawh ah hin thongtlak zong ai tel chih ti. Pathian min thangṭhat siseh. Sifah tuar ding zong ai tel chih ti. Thaizan ah ka chim te lai. Cucaah cun kan theih peng dingmi cu kha cucaah ti cu mu Bawipa rian ṭuan ruang i thong i a tlami keimah nih Pathian nih aan auh hnanak he ai tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Keimah zong hi Bawipa nih a ka auh lio ah hin ti harnak tampi tuar ding le thongtlak ding le nunnak tiang liam ding zong hi ai tel chih caah ti cu. Cucaah thong ka tlak hi ka ngaih a chia lo, nanmah ṭhatnak ding caah a si ti. Thong ka tlak hi ka ngaih a chia lo, nanmah Jentail mi nih ruahchannak a nei lomi miphun nih Pathian nih a vel ngaihnak in ruahchannak an pekmi hna kong kha nan i fian khawhnak tham ding ahcun thongtlak zong cu Bawipa nih a ka kawh chan pei si cu ti. Pathian mi thar si ko seh. Thawngṭha hi ngaih a nuam ngaimi um cu. Ruat law, Laimi nih kan i cawnpiak tikah pianthar hi rumnak ah kan ruah. Pathian rian ṭuantu cu na hei ti le kuvik hong um le Pathian rian ṭuantu cu nan zaw lai lo cu ai sai lo tam tuk an thi. Kei zong ni 40 chung ka zaw. Pathian khuakhan in hngalh khawh si lo cu. Ka zaw le ruahlopi cun thawngṭha chimtu cu tam tuk cu liam hna kaw ka zawt theimi paoh nih hin zeitik ah thla thawngpang kan theih ve la ti ruat cun ruat ve hna kaw online thawngṭha ka chim i a rak ngai tawntu Falam pa nih sia peng na zaw ti kan theih le ti le aw ka zaw ve cu te hi ka ti le Pathian rian ṭuantu cu a zaw dingah kan in ruat hna lo na an ti. Pathian rian va ṭuan khan va tluan peng ding si lo cu. Na dam te ko la na thinphang la thla kan in campiak hi ti le ka dam te ko la kai lawm ka ti le ting nga van ka kuat. Hi te hi ti le ting nga te van ka kuat le van ka pek. Ka hong dam bak le ka dam zarh hnih bak kan online thawngṭha ka chim le ka dam kha khuaruah har tuk le ca van ka kuat. Sia peng na thi lo maw ti. Ka thi lo le thawngṭha ka chim khawh cang hi. Thla kan cam piak la na dam la na ka ti kha kai lawm tuk te ka ti le ka ti sawh le si na dam hi ka zum bak lo ti. Na dam taktak ko ti ti le ka dam he thawngṭha kan tak te ka chim cang hi ka ti le na dam cang ko le phun dang an ruat hlah aw ti le zei ka ti le tinga ka rak in kuat mi kha bulnak si pa seh ti phun ki dawh in kuat cu. Pathian rian ṭuan paoh tluan a si lai lo. Ka chim lengmang hi Malaysia ah pastor kum thum ka ṭuan. UN nih an van kawl khawh ti lomi kan chawn kho lo i an timi hna kha CRC hna an min an van pek hna le an van bawmh an van kan hal le kan kal le kan va kawl le hleitang hna kan hmuh ko hna. Hi UN nih an in auh hi ti le ka kal huam lo an ti ko. Pakhat pa le bang cu amin chim a ṭha lo ka kal huam lo ka han nuam deuh zu zu tam deuh ti ko cu. Malaysia sau deuh no ma cun zu chia na ding la le na thi zau la ka ti. Ramdang na kal ahcun zu ṭha deuh na ding kho la ka ti le biatak maw ti. Thla an cam bal lo cu. CRC he kan ti pia lu lo hna le tu san phan kho cu ta. Thlacam paoh tluan zong a si lo. Pathian rian ṭuantu paoh tluan zong a si lo. Le pansawng Khrihfabu nih ka dam lo cu thei hna kaw. Oxygen a har to le Khrihfabu nih anmah thlopbulnak ca an chiahmi oxygen bu a hmemi kha bu thum an van ka kuat le ka dam hnu ah lawmhnak bia chim ah ka va kal pah la ka ti le pansawng a caan hmang kai tim le saiken ka kal le khua ka ruat le le pansawng in tahan in le pansawng kalnak lam ah khan si a tawngmi pawl tampi an um le Khua ka ruat le kha si tawng pawl lam ka mi si ai chu ni zu ding ko mi kha. Covid ah khan an thi viar rua la ka ti le. Pa zeizat hnga tang hnga tiah kha va veh pah hna la ka ti le. Ka va kal le kha va pial le an tling dih. Pa to ṭha ṭha an liam cu. Fongdar tampi an thi cu. Ngakṭah a cawmmi hna an kan liam tak. Khrihfabu nih siseh, chungkhar nih siseh, miphun nih siseh, kan herh cuahmah mi hna Pathian mi hman tampi an liam ko cu te. A cu lak lai ahcun minung ruah ding tham ahcun chungkhar nih hnahnok deuh timi pawl zong hei kal hmasa om tak. Ka va kal le si tawmi pawl an tling dih ko. Ka zoh hna le an khuaruah har tuk le eh nan tling ko lo maw zeimah hi nan thi lo maw ka ti le. Mizo pa nih ai thawh le kei nih ho covid in min ngam lo reng reng ei ti. Pa si tor cho lom thi ei ti salam ko. Thlan cam tuk ruang zong si lo. Pathian in bochan tuk ruang zong si lo cu. Falam pa nih ai thawh le sia peng online para a dam lo ti thu kan hmu i na feh ve zo hmang kan lo ti si si hei ka ti salam. Cucaah Pathian nih pumpak cio a kan kawh hnawh chan te hi um cu. Cucaah Israel mi hna a kawh hnawh chan ka van chim lai ca mu ruahchannak pakhat caah. Jesuh Khrih a ruahchannak pakhat a timi cu zei dah si kha Israel mi hna a rak kawh hnawh chan cu kha tuchun tlawmpal te ka chim anmah hmang in vawlei ah vancung pennak langhter i anmah hmang in khamhtu Jesuh Khrih pek i anmah hmang in Israel mi hna Pathian cu zei Pathian dah a si ti kha fiang tein langhter i Israel mi hna hmang in Pathian nih vawlei khamhtu pek i vawlei ah vancung pennak dirh ding kha Pathian nih Israel mi hna a kawh hna chan si ti. Sihmanhsehlaw tuchun ka chim kha Israel mi nih Pathian nih a kan kawh hnawh chan hi kanmah hmangin vancung pennak vawlei ah dirh i Kanmah Israel miphun hmangin Pathian nu ding hi vulei ah khahter ding ti Pathian nih a kawh hnawhchan an hngal lo hi. Zeidah an i ruahchan bik? Vulei uknak. David tefa siangpahrang kan pek lai an ti cu. Kan biakinn a khangtu hna, kan miphun a kan hrawktu David hrinsor siangpahrang kan pek lai i vancung si lo mu, vawlei sunparnak bak. Vulei siangpahrang a kan pek lai i cu David pe tefa a kan pekmi nih cun cuarpar tan lomi hna Babylon sal in sal i a kan tlaitu hna e Assyria pawl kut tangin a kan khamh lai i an ti cu. A kan khamh lai i miphun dang vialte kha kan ke tangah kan chiah hna lai i Israel hi kan bawi lai i Israel nih zeizong vialte kan uk lai an ti le vancung pennak an seih sa ti lo le vancung pennak an ruat ti lo le annih nih an i ruahchan cemmi cu Israel pennak si. Annih nih an i ruahchan cemmi cu Israel tun din i miphun vialte kha Israel kut tangah chiah. Cucu Bawipa nih a kawh hna chan si lo cu. Cucaah cun dawh Israel mi hna nih cun vulei rumnak an i ruahchan, vulei siangpahrang an i ruahchan, vulei ṭhanchonak an i ruahchan i zeitik ah dah Israel mi a kan pumh lai i Jerusalem pi a dirh ṭhan lai i kan biakinn a khangtu kha zeitik ah dah kan tlaih hna lai i kan ke tangah kan lamh hna lai ti lawngte kha an ruah caah Israel mi nih Pathian nih a kawh hna chan kha vancung pennak lei seih sa loin Israel mi rumnak le Israel vulei thluachuah lawngte an buai caah Israel mi nih Pathian a kawh hna chan kha an tlolh e. Asiahcun zei ruang ah Khrihfabu a dir? Tucun ka chimmi ka peh lai. Khrihfabu hi mu hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah ṭhen si. Nolh lai. Hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah ṭhen a si. Asiahcun hmuh khawh lomi Khrihfabu cu zeidah a si tiah cun Malaysia CCF a chimmi si lo, Senthang a chimmi si lo, Baptist a chimmi si lo, Presbyterian a chimmi si lo. Hmuh khawh lomi Khrihfabu kan timi cu khamhnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh tikah Pathian fa nan si hmelchunhnak kha an pek hna ti bantukin Israel mi zong nih van sunparnak le zungzal nunnak i ruahchan loin Israel thluachuah lawngte an i ruahchan lio ah nang le kei Jentail mi nih Pathian nung zong kan rak thei lo i ruahchan awk zong zeihmanh kan neih lo lio ah Jesuh Khrih cu a ra i a zummi vialte kha vulei rumnak le vulei pennak si hmasa loin a zummi vialte cu vancung ram a kan Vancung ram kan luh khawhnak hnga ding caah a zummi vialte cu zungzal nunnak a kan kamh. Pathian mi thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh a thih hnu cun Judah um ti lo, Jentail um ti lo i Jesuh a zum i ai fiangmi nih cun Israel mi zong nih vulei sunparnak an i ruahchan ti lo i vancung an i ruahchan. Jentail mi zong nih Jesuh a zummi nih cun vulei sunparnak lawng an i ruahchan ti lo i vancung kan i ruahchan. Hallelujah! Cucaah cun ai thleidangmi miphun kha pakhat ah kan fonh caah Judah mi siseh, Jentail mi siseh, Jesuh Khrih chungah kan um ahcun ruahchannak pakhat kan nei cang ti. Cucaah pum hi pakhat lawng a um a ti cu. Pum pakhat lawng a um a timi cu dai. Jesuh Khrih lawnglawng kha Khrihfabu cu Jesuh Khrih i a pum a si caah pum pakhat lawng a um timi cu Jesuh Khrih chungah cun Judah a si maw, Jentail a si maw, zumhnak in Jesuh a cohlan i Thiang Thlarau in hmelchunh a si ahcun Jesuh Khrih chungah kan dihlak in kan um caah Khrihfabu hmuh khawh lo Khrihfabu kan timi cu Baptist chungah piangtharmi, Presbyterian chungah piangtharmi, Methodist chungah a piangtharmi vialte cu Jesuh Khrih pum chungah kan um caah pum pakhat lawng a um timi cu Khrihfabu pakhat lawng a um. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu nai fian tikah cun na pom ning i a pom lomi pa zong na dawt khawh lai. Na hmuh ning i a hmu ve rih lomi pa zong kha bu khat kan si tiah na pom khawh lai cu. Cu lo tham ahcun kan ti ning tlawmpal te te ai dang mi ah khin pei kan i ṭhen dih ko cu. Pum hi pakhat lawng a um a ti le zeidah ti rih? Baptisma timi zong pakhat lawng um ti. Thaza ka chim chih te lai. Tipil innak nai kan i fiang lo le mu. Baptisma pakhat lawng a um ti le. Asinain Khrihfabu pali kan um ahcun tipilnak pali kan chuahpi ko cu te. Zu phisian ra le Jesuh min lo cun ti bak si ko. Kan hawipa nih Jesuh min cu ṭanh tuk le Jesuh min lo cu a ti lengmang le koi na lah kha einak si le ṭhat in chim ve ko. Jesuh min in lo mi paoh hell ah kan thla la ti le nan tla kho lai ti ko. Ai biatak tuk cang le bia tawi tein ka hal le cuti si ahcun Jesuh min i tipil ing lo mi paoh hi hell an tla la ti ka ti le aw ti le asile na fa kum sarih khi Jesuh min tipil ing cang maw ti ing hlah ti le thi sala hell tla hnga maw ka ti le a tla lai lo ti. Zia i a inn rih ṭung lo ti le ka fa hme si cu hei ti cu. Ai sai lo tuk mi. Bible sia kai kai dak voi khat cu tipil innak kong kan i ceih ciammam le veteran kan hawipa ra le veteran pawl nih cun tipil in kha the nan theh cu mu. Kan el kan el le veteran pa nih sia peng Bible ca ṭha tein na theih ko. Baptisma ti ah hin baptit bantuk i ti va phum thengtheng zong ai tel lo. Peter na hi veteran dawh si cu ti. Peter veteran a si ka thei bal ba. Zeitin e ka ti le Peter na hi veteran si ti. Kanmah bu si ti. Asila lo RC pawl nih an fong dar an i ruah hi. UPC lam nih an uar tuk te Peter hi anmah ta pai ni ruah cu te nai sai veteran si ko ti. Zeitin tla Peter cu veteran si kho ka ti le van ruat lo mu ti le aw ti le Pentecost ni a thawngtha chim kha aw ti le aw ti le minung thong thum an piang thar ti ti le aw piang thar ti le kha ti pi le pek hna ti kha ni khat ah thong thum nanmah Baptist ti ning bantukin Peter nih na zum maw zum tiah bia kamter in pakhat te tein hnim in thawhter hna sala ni khat ah thong thum a pe manh la lo ti kanmah veteran a si caah a zum mi paoh kha hei theh thluahmah hna le thong thum te ko hna cu ti aman ngai ve cu van chim ahcun Salvation Army pawl nih khin baptism an co ah khin ti ai tel lo alan an thlai le cross in an tuah ko cu ta ka chim duhmi cu zei baptisma zong hi pakhat lawng um ti cuti si ahcun baptisma ti cu zei lang lo in phum ti si khoika dah baptisma kan co ti ah a si lo Jesuh ah hallelujah Adam i hrinmi vialte Judah um lo Zentail um lo Adam i hrin kan sinak vialte kha a thihpi lang lo in a phum i Jesuh nak i a luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte horha bang na ranter cang Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu zumhnak in kan theih i kan cohlan tikah Pathian fa kan si hmelchunhnak Thiang Thlarau a van kan pek bak khin a ti cu. Pathian fa zungzal kan si caah kan dihlak tein Jesuh Khrih chungah kan um. Pathian min thangṭhat siseh. Chung um dawh si cu. Cucaah zeiti kannih cu vawlei a ser hlan tein Pathian nih amah chungah um dingin Khrih Jesuh chungah um dingin kannih cu vawlei ser hlan tein a kan thim cang. Kan Lai Bible ah hin maw chung um timi hi pehtlaih pehtlaih ti a hman lengmang caah hin 50 50 kan ruahmi si. Mizo Bible ah cun zei ti lai? Tu pawh Isua Krista om te tan chuan thiam lo chan tir na om tawh lo. Om si. Pehtlaih si lo. Cu mi avang chuan tu pawh Isua Krista a lo om chuan thil siam thar an i ta a. Thil hlui te chu an ral ta ngai theu a lo thar ta um lawng te si. Kawl holh ah zeiti lumi di ka Khrih dawn hai si hlin ti si. Jesuh Khrih chung i a van um bak khin mi thar a si. Pathian mi thangṭhat siseh. Mirang zong khin in Christ in Christ ti lengmang si. Kan i kan Lai Bible nih pehtlaih a van ti lak khin 50 50 phu khin kan ruah. Cucaah Laimi cu thawngṭha kan i cawnpiak zongah fek tein tlaih hei ti phun i awk hei ti phun deuh khin kan i cawnpiak le a dongh tiang nai awk khawh ahcun khamh na si la hei ti phun nai awk kho la lo i aw phun i Bible nih a chim lo fekte i tlaih zong a chim lo a chungah a kan khum Pathian mi thangṭhat siseh cucaah Jesuh nih zeiti ka chung i nan um i nan chung i ka um ve ahcun a timi si ka chim le kan hawipa nih kai fiang tuk cang ee ti le zei ka ti le Jesuh Khrih chung um kai fian tuk mi kha maw kai fian ning te um ti le zei lai fian ka ti le Mizo kan hawipa si le Champhai le Aizawl karlak khi helicopter a service cu mu minute 15 kan i cit cu le Aizawl ah ka um le ti Ka nu kha dam lo tuk le champhai mi ka si le Aizawl ah ka um le na nu kha a dam lo tuk le a hmurka zong na tanh ti lai lo ti an ka ti ti. Asine ahcun ka ti le ka va kal le helicopter in ka tlung la ka ti le let hmanh a rak ful cang ti. Ka luhter ve ko ka ti le ṭhutnak um lo an ti le ṭhut lo zong in ka dir kho ko la ka ti le a ngah lo cozah nih an siang lo an ti le gym ka kal i kai seih chiah tuk lio si le asi ahcun a awh te le hong ka awh ter uh ka ti ti. Dai ko minute 15 a rau nai awk kho la lo an ka ti ti. Ka nu emergency ti an ti cu a chung lu nan sian lo cun kai awk la ka ti le nai awk kho la lo kai awk kho ko la ka ti le let hmanh zuartu pa a thin hung tuk le i awk a ka ti le let hmanh a ka pek ti. Na tlak i na thi ahcun ṭawan ka din la lo ka ti le minute 15 kai awk kho ko la ka ti ti. Ka van i awk tak tak cu ka ruah ning bantuk si lo ti. Helicopter an van mong taktak cu minute 5 hrawng kai awk hin a fak tuk cang, ka celh ti lo. Khat le kai thlai nga lo, khat le kai thla nga lo, ka tlak nak ding ka zoh le a sang tuk le kai chir ta. Ai, ka tla ruang ma ko ne la te ka ka ke fak tuk un ka cheih le vampang ka lamh le kai thang ti. Amang rak kan chimmi si cu ai awk tak ruah khan kan thin a phan tuk lio khan ka ke fak tuk in ka cheih le vampang ka lamh le kai thang ko ti. Kai thang bakin ka diary kai lak le helicopter hi i awh phung si lo, a chungah um ding si tiah ka ṭial te. Kan ni cu Jesuh Khrih chungah um lo hin fek tein i tlaih hei ti le a dongh tiang zumh awk na tlak ahcun hei ti. Adam i kan sinak vialte hi vailam ah a thipi hnu ah hin mu Judah um lo, Jentail um ti loin, vulei sunparnak i ruahchan hmasa loin cu Khrih thlarau a neimi paoh nih cun vancung ram an i ruahchan ti. Hallelujah. Cucaah cun pei hmuh khawh lo Khrihfabu kan timi cu zei bantuk denomination a si zongah Jesuh Khrih chungah a ummi paoh cu Khrihfabu pakhat kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu na fian te tikah cun ka nolh lai. Na Khrihfabu pom ning i a pom lomi zong kha na cohlan khawh tuk lai. Judah mi zong nih hin Thiang Thlarau a comi paoh nih cun zeidah an i ruahchan cang? Vulei siangpahrang an i ruahchan ti lo le vulei rumnak le sunparnak an i ruahchan ti lo le Jesuh Khrih a cohlang ve lomi Israel mi pawl nih nihin ni tiang ṭahnak vampang ah an lu ni khuh le vampang pi cu an muai le maw David fapa Messiah ra kho cang, a kan khamtu ti le an hngah peng ko cu ta. Asinain Khrih thlarau a neimi hna nih cun Judah mi an si ah, Jentail mi an si ah, vulei lumnak lawng i ruahchan ti loin vancung ram khin i ruahchan hmasa ti. Hallelujah. Cucaah ka duh tukmi cu Filipi dal thum cang 20nak ah zei ti Paul nih, kannih cu vancung ram mi kan si ti. Kannih cu vancung citizen kan si, vancung ram mi kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai nak ding kha ngang ngan ngai in kan hngah ko. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Laimi nih kan i cawnpiaknak ah mu pakhat te kan i ralrin a haumi cu thaizan ka chim te lai i ngakchia bantuk in cawnpiak i thli nih a choihmi si sual hlah u law zumtu fek tein dir u a ti caah Laimi nih zei kan tuah paoh ah thluachuah kan i kam i pe law an pek ve lai na ti cu. Na ṭha ten ruat. Pek law an pe ve lai na tiah an in cawnpiak hna caah thawhlawm na thawh i Pathian sinah chawva na pek zongah khin a kir ṭhan ding le thluachuah rat ṭhan ding dawh nai ruahchan cu. Cucu vulei thil a si. Pe la na pek na pek zah Bawipa nih an pek ve lai. Na pek zah lawng in pe sala ei ding na nei bak ti lai lo. Ka nei bak ve lai lo. Ka nu thawhlawm ka pe ti a nawi ka va thleng ta la timi miphun kan si hi. Khoika ram kan kal hmanh ah, US kan kal hmanh ah thawhlawm an khol ah hin 50 caan thlak ka hmu bal lo. 100 caan thlak ka hmu bal lo, dollar fangkhat. Tuzan zong thawhlawm kan rel la tam cu fangkhat ca si ko la cu ta. Cu ahcun dawh nai fiang lo le pe lo an pek ve la na hei ti ngam cu. Na pek zah hi in pe ve sala. Na phaisa bawm cu pe na lak le a tlang deuh pa cu sira na bet le fangkhat za cu na na thawh ko cu. A cucu thla kan hei cam i kan thlacam nih hin le thlarau tlau tampi tlaihnak a hmang lo na hei ti. A zei fang kha thlarau tlau cu kan tlaih la. Lollipop dah kan cawk lo ah. Na peknak hi dawtnak si lo cu. A tlawm tam ka chimmi si lo. Kan pek zong khi phung men te pe kan pek ko cu. Unau ruat hmanh Pathian vel ai fing taktak mi David nih zei ti. Bawipa kan ni nih kan in pek kan timi cu nangmah nih na kan pek ciami chung in si. Pathian mi thangṭhat siseh. Bawipa kan in kan in dawt kan timi cu nangmah nih na kan dawt hmasa an ti ko cu te. Pathian nih hin mu a pakhatnak ai thim peng. Cute cu tawite ka van kir la. Israel mi kha zei ruah dah fatir a hal hna. A chuak hmasa paoh a duh cem caah si lo. Zei ruangah dah Pathian nih Israel mi kha fatir a hal hna tiah cun i chingchiah kum 400 sal an tan lio ah fatir paohpaoh thi ding an si. Fatir paohpaoh thi ding an si lio ah Lanhtak puai tu thisen hmangin a fatir a thi dingmi vialte kha thisen ruangah a luatter hna caah a thi dingmi fatir kha tu thisen in ka khamh caah ka ta a si a timi si. Ningcang lo na halmi si ṭung lo. Cu pinah zei a ti fatir cu hrin hmasa cemmi a si caah Pathian kha a pakhatnak ti an hngalh zungzal nak lai. Fatir nan pek paoh ah hin kan Pathian cu fatir a khamtu si i thisen in a cawk i Pathian cu nawlbia vialte a ngan bikmi na Pathian cu na thinlung dihlak na thazaang dihlak na ruahnak dihlak in na dawt lai timi kha a pakhatnak ah nan chiah lai a ti caah cun pei fatir cu a hal ko cu. Cu dawh ka chimmi si cu pahnihnak ngai rih. Zei ruang ah dah thlai thar a hal? Lo nan ṭuan lai ti cu mu. Nan ṭuan lai i fang a vui tikah zeiti a vui hmasa bik mi bak kha a timi si. Nan lak lai i tlangbawi hna nih Pathian sinah thawinak ah an pek lai i kha cu a vui hmasa bik mi a cu hmasa bik mi kha Pathian sinah nan pek ahcun zeiti Pathian cu a pakhatnak ah nan chiah zia ka theih lai ti. Pathian mi thangṭhat siseh. A vui hmasa cemmi kha Pathian nih a duhmi a si lo. Na thinlung ka thinlung ah amah kha a pakhatnak ah kan chiah ding si. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cu caah cun atu cu zoh hmanh. Zei nan ti? Zeizong vialte nakin Pathian pennak kha vancung pennak kawl hmasa u law a dang vialte hi an pek chap hna lai ti hi Laimi nih kan sermon le i chingchiah. Vancung pennak kha a hmasa bik ah kawl law timi zei ruangah a pakhatnak ah chiah ding si ruangah a si. Kannih cu a pennak kha pakhatnak kan chia ṭung lo le a pennak kan hei kawl manh khi rum duh ah ka sim nan tlai thiam hnga maw? Ai kalh cu a pennak hi kawl hmasa law vulei thluachuah na hmuh lai tiah an in ti hna caah pennak na kawl hmanh khi vulei thluachuah hmuh duh pei na kawl ko cu. Vulei thluachuah kha a pakhatnak a si lo. A pakhatnak cu a pennak a si caah a pennak kawl u ti hallelujah. Cu nan kawl ko tham ahcun a dang zong cu an pek ko hna lai cu te. A pakhatnak hmanh an pek hna ahcun na timi si. A pakhatnak hmanh an pek hna ahcun a pahnihnak kha buai hlah u a timi si. Kannih cu a pan a chawva tu kha pakhatnak kan ruah ṭhiamṭhiam le. Cucaah cun i chingchiah. Cucaah cun dawhaw thluachuah hmuh duh ah Pathian na biak le rian na neih lo caan ah thla na cam le harnak na ton caan ah thla na cam le Pathian nih thlaw van in chuah le rian ṭha deuh na van hmu le biakinn he nai hlat thluahmah ko cu ta. Daniel ka uar tuk mi cu mu. Daniel cu chiandeih khur ah kan in thlak lai an ti le nikhat ah voi thum peng thla a cam le chiandeih khur ah kan in thlak lai an ti le voi sarih a nolh lo. Chiandeih khur ah kan in thlak lai an ti zong ah voi thum a cam, an ti lo zong ah voi thum a cam. Kannih cu harsatnak tuar deuh pawl le voi sarih. Leiba neih paoh le rawl ulh. Tluan deuh paoh le cam ti lo. Kan nun hi dawh khuaruahhar taktak. Na harsat caan lawng i Bawipa na hlam ahcun mu Pathian nih hin a thei tuk le Annih chungkhar cu an har deuh paoh le an ka neih deuh ti theih ahcun harnak zong cu van kuat ve ko lai ti. Atu Laimi zong ah ka lung a fah ngaimi ka chim tawnmi hna cu dai. Sifah lio i rian neih lo lio thluan lo lio i he tiah Bawipa sin ai pemi kha rian van tluan deuh i Pathian hlam ti lomi kan tam tuk he. Malaysia lawng a si lo. USA zong a si ko. Kanmah Laimi lak hmanh ah Pathian hi um taktak lai lo ti hna kan chim ve cang cu. A nangmah hmanh na um ah he cun Pathian hi cu a um hrim. Unau ka simi ṭha ten ruat hmanh. Cucaah cun Pathian nih zeiti Paul zong nih a cah cemmi hna cu zei Pathian nih aan kawh hna chan kha thei u law ti. Cu aan kawh hna chan cu tlam nan tlin khawh nakhnga Khrih ah pumkhat nan sinak aan funtomtu hna Thlarau nih aan ṭemṭawn hna nak khan Khrih ah pumkhat nan sinak cu langhter u. Pathian min thar si ko seh. Cucaah hmuh khawh lomi Khrihfabu kan timi cu Khrih chungah a piangtharmi vialte, Khrih pum chungah a ummi vialte kha hmuh khawh lo Khrihfabu tiah kan ti. Hmuh khawh Khrihfabu um rih. Cu hmuh khawh Khrihfabu kan timi cu atu i ka chimmi Beterian e kan ti maw, Baptist e kan ti maw, UPC e kan ti maw, CCF e Senthang e kan timi, hall e biakinn e kan timi vialte hi hmuh khawhmi Khrihfabu si. Hi Khrih pum a timi si lo. Cucaah Khrih Khrihfa nih kan theih peng dingmi cu zeidah si tiah cun hmuh khawhmi Khrihfabu hi a biapi deuh ah na chiah sual ahcun hmuh khawh lo Khrihfabu a biapit zia na hngalh lo ahcun a biapi lo deuhmi kha a biapi deuh ah kan chiah sual ahcun Khrihfabu cu mu a hmet zong le a hmet ning tawk in buainak um a ngan zong le a ngan ning tawk in buainak um buainak a nei lomi Khrihfabu um bal lo amah belte kan theih dingmi cu zeidah si tiah cun kha cucaah Khrihfabu hi company a si lo i company te hna cu manager pakhat a thiam ruangah company cu ṭhancho khawh thluahmah a si. Company cu te phaisa a tam deuh paoh le an ṭhangcho ko cu ta. Khrihfabu cu company a si lo caah Pathian nih Khrihfabu a dirh chan cu thlarau thil a si caah Thlarau lei i kan ṭhancho ve lo ahcun cheuhra cheukhat tam deuhdeuh a chuak lai le nan buai deuhdeuh lai. Ṭih a nung cu. CCF ka tlun lai zongah ka cah lengmang mi ma kha si. Phundang ruat hlah u. Kan tlun tlawn pala vawlei pi thei in nan mualpho ko cu ta. Khrihfabu cu company a si lo. Pathian lung kan lawmhter lo ahcun Malaysia ting thum kan i tinh le tukum ah ting sarih a chuak. Kan i lawm, i lawm tuk duh hlah. Cu nakin CCF chungin thlarau mi paza thla kan chuah. Kum khat ah kan cheu hra khat a kar tluk hin piangthar paza dan an kar. Cucu nan ruah thiam lo ahcun Khrihfabu a dir chan hi aircon kan thlah khawh viar le kha men men kha Bawipa nih a dir chan si lo. A herh lo ka ti lo, a herh tuk. Pathian thluachuah si. Sihmanhsehlaw hmuh khawhmi Khrihfabu a ṭhan tluk te hin hmuh khawh lomi thlarau lei zong hi kan ṭhan bak awk si ti. Pathian mi rak si ko seh. Cucu dawhawh Bawipa nih an kawh hna chan kha thei u law a ti cu. Kha ka peh lai. Cang hnihnak, toidornak lungthin ngei u. Lungnem le lungsau in um zungzal u law pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Pathian min thar a si ko seh. Kan i dawtnak a langh khawhnak cem cu zei? Pakhat le pakhat kan i bawmh i pakhat le pakhat neihchih ah kan i hrawmh hi si ti. Lamkaltu bak ah Khrihfabu dir ti. Pentecost ni ah Thiang Thlarau a pek hna le Khrihfabu a dir bak le lamkaltu dal nga kha va rel. An neihchiah vialte an i hrawm. Zeitindah an tuah? Tampi a pe khomi nih Joseph nih Levi pa nih a lo a zuar i a dihlak bak in a pek. Tuchun zong ka chim kha Khrihfabu a rak dir ka ah hin zei ruangah dah Khrihfabu kha an karh tuk? An thawngṭha chim an thiam tuk caah si lo. An i dawtnak kha mi nih an hmuh. Hallelujah. Nuhmei nih lawmhnak an hmuh. Ngakṭah nih lawmhnak an hmuh. Cawmtu nei lo nih cawmnak an hmuh. Cucaah zei an ti? Thawhlawm an van thawhmi vialte kha lamkaltu hna nih an rak ken i an phawt ko hna cu te. Ahodah an phawt hna? Nuhmei le ngakṭah. Cu tikah cun minung an si caah zeidah a hung chuak ve tiah cun thleidannak a chuak ti. Zei thleidannak? Judah mi a si i Judah holh a thiam ti lomi Greek holh a hmangmi nuhmei le kha Judah holh a hmangmi nuhmei kha Judah holh a hmangmi nuhmei le ngakṭah kha thawhlawm an phawt tik hna khan tam deuh an pek hna ti. Judah holh a thiam ti lomi kha tlawm deuh an pek hna tikah Khrihfabu ah buainak a chuak ve ti. Khrihfabu ah buainak a chuak i lamkaltu hna an fuh hna i zei an ti? Nanmah nih hin thawhlawm kan phaw ti si. Nanmah nih hin thawhlawm kan phaw u, zeicahtiah kannih Greek holh a hmangmi nuhmei le ngakṭah hi thawhlawm an kan phawt tikah tlawm deuh lawng an kan pek e tiah lamkaltu hna kha an ti hna ti. Lamkaltu pawl chimmi ka duh tukmi cu zeidah si tiah cun lamkaltu nih chimmi cu thawhlawm phawtnak kongah kannih nih kan caan sunglawi kha kan pe kho lai lo ti. Thawhlawm ṭhencheunak men lawngah kan caan sunglawi kan pe kho lai lo. I cun chia lo. Thleidannak a nei bak lomi thlarau in a khatmi kha nanmah lakin Khrihfa upa pasarih in thim u ti si. Khrihfabu cu thleidannak um lonak ram khi dawh Khrihfabu si cu. Zarhpazing ah chim ah a ṭha nan mah hi. Na khua member an tam tuk ruangah khan i chim ah hi Malaysia kum thum pastor ka ṭuan chungah ka khua mi nih Christmas an ka sawm tuk ka kal bal lo. Zei ruangah dah ka kal lo? Nan tam deuh paoh le nan ṭhawn deuh paoh le nawl neih i tim hlah u. Unau, ṭha tein khua hi ruat. Nannih nan khua nan tam i Christmas nan tuah i chiat ni ṭhat ni a ṭha tein nan i zohkhenh i khua min in bus tampi nan hlan i Christmas an kal lio ah khin an khua dihlak fawt i inn thum inn li lawng ummi khi na mithlam in suai ca. Cucu Khrihfa sinak nih a chuahpimi dawtnak si. Hika lawng ka chimmi si lo, Kawlram zongah ka aupi pengmi si. A ngaite ti ahcun Khrihfabu kan timi cu tamcem a ṭuan khomi le tamcem a pe kho cemmi nih nawl neih si lo. Dawtnak tein pek i ṭuan i a ṭuan kho ve lomi hrawmh khi Khrihfabu a dirchan si. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruang dah Kawlram a si a fah tuk? Neihchia pei kan i hrawm lo cu. Ramdang kan timi vialte khi mu, ram ṭha kan timi vialte khi neihchia i hrawm dih si. Cucu zeitindah an i hrawm nan theih ko. Australia ka kal i phun na ruat lo tein mi tlamtlin lonak ka chim si loin mu. Australia ka kal i Brisbane atu Nomi pa te an rak umnak lei kha. Mah kha khan Delhi um lio i cungpi kan timi holh fiang deuh lomi mi tlamtling lo deuh kha si ko. Cu Delhi crusade ka tuah hin a ka tlaihchan tuk le Australia rak kal ko. Le cucu ka va kal le an khua ka va phak bak khan saya peng a ra la ti kha an chim le ka hawipa kha maw ti le aw ti le ka dong ve la ti. Airport bak a rak ka don ve ciammam cu holh hmanh a fiang lomi hawi lo lomi cu phone pahnih van i ken ko. iPad pakhat ai sanh ko. Atu a ka rel cu cungpi ka ti le hawi ti le pakhat in ka ṭhen ve ca ka ti le ṭhen ka duh ko le aman fak tuk siang lo ti. Ka van check cu a sit lawng te si ko. Ziah hi vialte na neih khawh rian zong na ṭuan ṭung lo ka ti le cozah nih an ka bawmh thluahmah ko an nuam tuk ti. Tuak hmanh. Company tampi a neimi nih khin pei cozah tax tampi an pek cu. Cu tax an pekmi kha cozah nih a tlaih le nangmah le keimah refugee tiah kan bawmhmi si. A ṭuan khomi paoh a si lo. A ṭuan khomi nih an pek i ṭuan kho lomi an hrawmh hna. A nu kha zei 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 an ti ri? A nu kha zei an ti tiah cun na fapa cungpi hi hawi a lawh lo caah lam hna len tikah a cross tikah khin ti lam hna a tan tikah motor hna nih a pah sual lai caah nang nih hin na rian cu na fapa na um lai ti si. A fapa um bak kha a nu rian an pek le a nu la kha an pek ṭhiamṭhiam. Khuaruahhar tak simi cu khi an ram ka hngarnak si cu. An ram chung ummi le cozah khi do ho an i kher tuk cu. An i theih tuk cu. Kan nih Khrihfabu tham cu ngan deuh deuh theih lo deuh. Falam Dr. Madat Luai he nih chim le kan nih le bang cu lu mu i kan thiam tuk le ti kan hmurka hi tha tuk le ti khongpi kan van zawh le ti kan kut an van kan tlaih le na dam maw ti dam ti na chungkhar an dam ko lo maw ti la dam ti aye na nu le na pa hna ka ngai tuk hna te an ti le aw si maw kan van ti le na min ho ta si kha an kan ti ti khoika khuan thlan na rat kha an kan ti ti tuak hmanh USA an chimmi ka philh khawh bak lomi cu USA pastor pa nih pakhat pa kut a tlaih le siapa dam maw ti le dam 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 ti le aw ti le na chat member dawh ka si cu ti le pastor pa nih aw si maw kan hmu bal lo cu te nan phaknak hla maw ti le kum hlei nga ka si cang ti ti tuak hmanh kum hlei nga member man do pastor te kan i theih lo cu Ka chim duhmi kan i kher lo ning mu. Aho dah kan theih hna lai? Upa ṭuan deuhmi le cheuhra cheu kha tam deuh thomi pawl na theih hna lai le. Pathian nih a kan kawhchan le Khrihfabu a dirhchan taktak kan theih lo ahcun cu pei kan chuak ko lai cu. Cungpi an chimmi cu maw ka van chimmi te kha khuaruahhar tak simi cu ti. Midang nih hin an ti. Piahtana kan ton i pilik kan chawnh ahhin minute 8 le 10 kar lakah pilik hi an phan ti si Australia khi. Cu tluk cun pilik duty tam cu mu. Cungpi cu mirang holh zong a thiam lomi cu pilik pawl nih zei an ti tiah cun mi nih an in ti na phone hna chuh an in ti an in buai ahcun na kan chawnh lai tiah pilik nih a phone number an pek ti cu cungpi kha. A zei mirang holh zong thiam lomi cu pilik phone number a hmeh bak hi cun minute 4 an phan ti si. Ram ṭha kan timi uknak ṭha kan timi ahcun mi tlamtling lo nih chan an nei deuh deuh. Pathian min thangṭhat siseh. Mi santlai lo an hna ngam deuh deuh. Zei ruang ah Kawlram hi an om lo tu? Kawlram i kan rak chuah te hna cu ti zei maw caan ruah ahcun mu ngaih dawh a chia cu. Europe ah kan kal le thla thum kan caam. Kan keden voi khat hnawh zong hau lo. Cu tluk an ram a thiang. Motor lam kan van phiat lai ah hin minung cu usan kan pek tuk le motor nih an kan dir piak. Hnangam te hin a kan pah lai ti phang lo bak hin kan phiat. Kawlram kan van tlung le Rengkun ah thlacam an van kan sawm, mi inn ah thla kan cam. Kan keden cu leng ah cun phoih viar si hoi. Thawngṭha ka van chim le dih bakin ka van chuak le ka phan a ke kawl le ka hmu ti lo. An rak lam a chuak hmasa paoh nih an lam. Khat lei ah pakhat a zak thal in ka lei khin a bok tuk khup in. Motor lam kan van phiat la kan ti le rengkut le bang ahcun zoh ta hau. Kan tli man hnga maw ti bak se a tlik bakin tlik. A cu lak lai ahcun pit pit an van ti lai an kan hrok rih cu mu. A hei nomh lo ding. Ramdang tham cu minung kan i kher tuk le an cozah a ṭha tuk le kanmah nih office kan va kal i lawaka ah maw zung her ah maw kan va kal ah khin kan min kan thutnak ding ah khin anmah nih zaangfah tein ka te na min a thu kho hnga maw ti si an hei panh khawh ning aw zaangfah tein ka min na min a thu kho hnga maw an ti le kan van thut le zei an ti ai na min thut ai dawh ning cu kut an ti Mi hrut deuh lo a ka uar hlah maw hei ti ding phun. An panh ning an kan chawnh ning. Kan hawipa nih pakhat nu nih a ka chawnh ning lam ah ai thei bal mi maw kan si aw ka ti lai. Ai sai lo. Minung an i kher tuk. Sign kan van thu te hmanh thank you an ti cu. Zeimaw ti hngah deuh a hau ah khin mu kha zaangfah tein hngak rih on ti cu a si khawh chung ka van tuah piak lai an ti cu a hei nomh ning. A cu cun Kawlram kan hei phan le mah ram ah khan mi ram ah thinphan a um lo mah chuah ke na ram le hai kong hmat pung tin ti a hei nomh ve lo ning. Kan phaisa neih cia bank i kan chiami man khi kan tu za kan tho kho ti lo. Zarh khat ah ma cu za hei ti thu a van kan lang ha putin sai thu an a hro bak in an kan hro kan van thut le an van zoh le a zina ne ma tu bu no an hei ti no ta kha sun ma ya bu an hei ti le ram a nom le nom lo hi mu a uk tu se a ram phungphai si cu ka chim pengmi si. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu a dirh chan cu vancung pennak hi zeidah a si ti kha Israel mi hna nih an rak tlolh caah Israel um ti lo, Jentail um ti loin a thisen in a ṭawl i a khamhmi vialte cu Jesuh Khrih chungah pumkhat kan si caah ruahchannak pakhat, baptisma pakhat, zumhnak zong pakhat lawng a si cang. Pathian thang sak ko seh. Cu Pathian mi nan si hna le Bawipa nih an kawh hna chan cu cu dawtnak langhter dingah cun dawh a si cu. Kha rel lai. Toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law, cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngeih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u. Pathian nih aan kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te le a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um e. Cucaah zumtu nih kan i ruahchan cem dingmi cu vulei i thluachuah kha si hmasa hlah seh. Pe law an pek ve lai tinak cun mu atu i pek ding na neih hi thluachuah a si hngal cang. Ka nolh lai, ka biadawh rak si hi. Ngakṭah ting hnih in ka bawmh la le Bawipa nih thlaw ka chuah ṭhan seh tiin bawmh phung si lo. Cuti bantuk in thil ṭha na tuah ahcun nai ruahchanmi a tlin lo tikah naa ngaihchih te lai. Cucaah zeiti nan pek tikah lungthaw in si hlah seh a ti ko cu ta. Chawva nan pek tik zongah hnek chom in si hlah seh. Pek hi ka ṭuanvo a si ti sawsawh zong si hlah seh. Dawtnak lungthin in pe u. Hallelujah. Atu i ngakṭah ting hnih ka bawmh khawh hi thluachuah a si cang ti te na hngalh. Nihin ni ah Malaysia kum i ka sifak tuk ka ti nain Laitlang ei ding a nei lomi nuhmei te ting hnih te ka kuat khawh hi thluachuah a si cang ti hngal lo pe. Cucun thluachuah na dong lai a ti lo. Hmuh leinak in pek lei ah lunglawmhnak a um deuh. Pathian mi thangṭhat siseh. Mah kha dawh Laimi nih thluachuah nan duh tuk le hmuh leinak in pek lei ah thluachuahnak um deuh nan thlen dih ko cu. L U N G lung si. L O M H lom N A K nak. Laimi cu a si pe ling bakin chim kan hau. Hmuh leinak in midang va bawmh i va pek lei ah khin zeiti lunglawmhnak a um a ti le thluachuah nan duh tuk le nan thlen dih le hmuh leinak in pek lei ah thluachuahnak um na ti peng ko cu ta. Kha thluachuah duh tuknak lungthin kha Satan nih hlennak ah a hman bikmi si kha. Cucaah cun zei a ti? Na hawi bantukin thluachuah ka dong lo tiah nai ruah zongah Pathian nih nei hmasa seh ti an duh cemmi cu zei dir hmun i dir zong i lunglawmh khawh a si. Hallelujah. Kan Lai holh ah zeidah um? Mipaam kan um, paam chin an um. Ti si. Mihar kan um, har chin an um. Ka har tuk na ti lio ah hin aw bawmh duhnak lungthin in midang dawtnak lungthin in na mit au. Nang nih Malaysia ka har tuk na ti ah hin Malaysia har le Laitlang har ai khat lo. Atu kan dirhmun lebang ahcun cu pei ka chim zungzal mi si cu. Bawmh duhnak lungthin le dawtnak lungthin taktak na neih ahcun zahnih lawng na neih lio ah 20 in na bawmh khawh dingmi an tam tuk. Cucu Bawipa nih an kawh hna chan te cio kha zeidah a si ti kha hngal u law tuak u law pakhat le pakhat i bawm u law nan i dawtnak kha langhter u. Pathian mi thangṭhat siseh. Cucu Bawipa nih Khrihfabu a dirh chan le pumpak cio zong a kan kawh chan dakaw a si cu. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.